Паян министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта правительство членӗсем темиҫе саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе 2018-мӗш ҫулччен тивӗҫтерме палӑртнӑ. Кун пирки паян министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Халиччен Шупашкарти нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫеҫ ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерме пӗтӗмпе 186 ытла гектар уйӑрнӑ. Вӗсем Муркаш районӗнчи Катькас тӑрӑхӗнче тата Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ. Ҫитес вӑхӑтра Муркаш районӗнчи Москакасси ял ҫывӑхӗнче тата 54 гектар уйӑрса пама палӑртнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта республика бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен финанс министрӗ Светлана Енилина каласа пачӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вӑл социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри ҫулсене юсама 100 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Вӑл шутран Улатӑр хулине 18 миллион тенкӗ, Канаша 11 миллион ярӗҫ. Сӑмах май, пӗлтӗр иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан икӗ хут ытларах ҫул-йӗр тунӑ. Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пирӗн республикӑра пулнӑ май регионта ҫулсен пахалӑхӗ пӗтӗмӗшле аван пулнине палӑртнӑ. Чӑваш Ен ытти регионсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче тенӗ министр. Ял тӑрӑхӗсене аталантарас енӗпе те кӑҫал нумай ӗҫлӗҫ. Ку тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 18 миллион ытла тенкӗ, республика хыснинчен 24 миллион тенкӗ уйӑрнӑ ӗнтӗ. Правительство ларӑвӗнче хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленмелли ҫинчен те чарӑнса тӑчӗҫ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне ӑшӑ парса тӑракан кивелнӗ тытӑмсене ҫӗнетмелле, ытти ӗҫсене те вӑхӑтра вӗҫлемелле. Михаил Игнатьев хутса ӑшӑтмалли тапхӑра еплерех хатӗрленнине тимлӗн тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Ларура ҫавӑн пекех ветерансене тӳлевсӗр ҫул ҫӳревпе тивӗҫтересси ҫинчен калаҫрӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 71 ҫул тултарнӑ тапхӑрта ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа вуниккӗмӗшӗччен вӑрҫӑ ветеранӗсемпе инвалидсем тата вӗсемпе пӗрле ҫула тухакансем автобуспа е пуйӑспа тӳлевсӗр ҫӳреме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Сергей Рябчиков.